Gamlen kiti hi thunom ahipon, sakap ding ho hin amasapen a akondoh tenguleh thilha hon lhep kiticha alhep masat jiu ahi. Hiche tijatna agalkai tenguleh bou sa achan u jong lolhing bep ji ahi. Ka YouTube a dinga first time nahileh, lungset tah in subscribe nahin bolpeh inlang, anoiya notification bell chu on in all a nahin koipeh inlang, chutengleh video hung ki upload ho aphat phat cha nana mu jing thei ahi. Nilhah ahung hitan, jal chunga kon chun aman jong thihna meithal chu ahin kilahdoh in akisuhtheng e. Ajinu jong naovop gaihamset ahitan, ipi nabol got ham tin ajinu chun ajipa chu adai in ahi. Ajipa in jong hitin ahin seiyin, sakap a che ding kati ahi, jan khang kimlang le kahung lhun bep ding ahi, atin. Changvai a ana jao ji nan, ahinlah changseh a sa chan hi ama dinga amasapen ahi. Anu le apan ajah nom pon, ajeh chu changseh a sakap ana bol khah lou jeh le ajinu jong naovop ahi jeh in ana phal lhon pon ahi. Amapa vang akigongdoh in sachang dingin akondoh thotho ve. Numei naovop lai le ajiten hem le thellap le satha kiti ho hi tehse hon ajah da uvin, ajeh chu naosen apen lhah teng alim uvin athilbol u alangdoh ji e atiuve. Jan athip chet tan, ju le va jong athip chet jeng e. Aman jong thingphung hoilai khat le sachanna mun hoi khat akilhen in apang tan ahi. Husa thilgin neo khat jong akihelet jeng e. Mi hangsan tah le mi hat in jong moh jona ahipon ahi. Gammang aumna chu agimnei lheh in, ajeh chu kagin le mi nuigin aja in achepou akijelpeh tan ahi. Atouna thingphung jong ahung kihot kit in, pasalpa jong alenglha dehdeh in akihot jengin ahi. Ahivangin ama jong deolouvin apang chah kheh e. Hichun chomkhat jouvin ima ati tapon ahi. Lhepna chu ajo dan ahitai. Pung 12 don langin sa tamtah ahung kijot amutan. Sakhi, sajuh, ngalchang, sasan chule adangdang tampi chu kap ding ahetapon ahi. Aman jong alah a chu amoh kap jeng tan ahile, sasan khat akap khah in athi tan ahi. Ama jong thingphunga kon chun ahung kumlhah got le, sa kijotna a achaina pen in tehse khat in tenggol khat in sa ahin hoi chu amutan. Ama jong apetna chun alung anom tapon, akigel den tan ahi. Jan khang noiya sa ching ding le sa ho jong loi le bong hikit lou, gamsa jeng ahikit u chu agel le, koima dang hilouva thilhate hiding ahi ahin geldoh in ahung khangdoh tan ahi. Chule ajinu agaiya ahin dalhah le anu le apan sakap ding ajah da chu alungin ahung kilangdoh in, aman jong inlang joh alunggimpi tan. Hichun aman jong asakap don talouvin inlang chu thidel in ahin deltho tan ahi. Ahung lhai pet in jong ka ogin aja in, thing le song ho jong achat sausau jeng e. Agimnei lheh jengin, aman jong ima donse louvin, in ahung lhun theina ding ngaito in, in lam ahin thidel jeng e. In alhun a chun, khomite ana um uvin, ama jong alhailut tan. Naosen kagin ajah chun akipah lheh jengin ahi. Hinlah ajinu chu avet le ana hai tapon, anu le apa chun aloh lele lhon in akap lhon e. Seiding ahe tapon, ama jong amoh kijam den jeng tan ahi. Achapa chu avet le a-oipoh laitah chun avom lentah khat amutai. Hichun aman jong asa kaplih chu ageldoh in, sasan akaplih chu a-oi akhet kha ahin, ama jong akap jeng tan ahi. Thilhaten ajinu lhagao chu alah mangpiu ahitai. Seibe ding jong ahetapon, hiche nia pat chun naosen jong akap kap jeng tan. Apa chun ave in ahile, alhi asuh suh jeng ji tan ahi. Apon alheh jengin, ima lah alo theipon, apa jong ajinu lhan in ache in akap tan. Nei ngaidam in, kei themmo ahi, tin alhi in achup ji tan ahi. Ajing nikho in pasalpa jinu anaonu chu ahung vahlut in ahile, naosen kagin chu alai ana val in ave jou tapoi. Hichun aman jong apa a kon chun ala in adon tan ahi. Naosen jong nomtah in akichol tan. Jan teng le vang naosen chu among thei ji pon, akap kap kit ji e. Chuphat teng le ajinu naonu chun nao oila asa ji in, apa imutna chun aga pomlut ji in, apa toh a imut khom ji teng nao chu athip ji tan ahi. Khomite in jong nao oila chu angainom lhaten jeng tauve. Jan pung 12 teng jongle nao aka teng hiche nao oila chun naosen a imutsah thei ji tauvin ahi. Lha li lang alhing tan, naosen jong chu apha tan. Pasalpa anu le apa jong chu amounu naonu chungin akipah lheh uvin ahi. Adeh in pasalpa chu akipah dehset in alhi along leuvin ahi. Numeinu in jong hitin asei e, ken jong kachapa banga kagel ji ahi, ati. Ajing nikho ahung lhung tan, Numeinu nu le pa chu lunggim tah in ahung lut lhon e. Hichun amateni in achanu aneonu amu phat in alungdong lheh jeng lhon in, pasal pa nu le pa adong lhon tai. Itia pat um pan hitam, keiho chun la kahol mo uvin ati. Pasal pa nu le pa in jong hitin asei lhon e. Lha li lang ahitan, nachanu hin eidalhah jou kalse, naosen don dingin ahung e, ati lhon tan ahi. Numeinu hi seilouva hung doh jeh a chu anu le pa ana lunggim lhon ahitai. Hichun achanu chun anu le pa amu phat in ahung kingdot jeng e. Itia hilai a ihung u ham ati tai. Abon uvin alungdong soh hel uvin, sei ding jong ahe tapouvin ahi. Chomkhat jouvin naosen chu ahung lhai phei in ahile, numeinu jong alhisoh in, angailutna akipe be abang jeng e. Numeinu anu chun apohnat val jeh in achanu aneo jonu kom chun hitin asei tai. Boinu, nanop ding le na upa hi kichenpi inlang, na unu cha hi kivol tan ati. Numeinu jong anom tan, hinlah pasal pa chu akiphalam in ahi. Numeinu pa in hitin asei tai. Kachanu hi inlang phahpi uving kating, jing le kahung thah diu ahitai. Aloi le pai ho jong hin lhadoh intin, athil le lo ho jong hin kisuhtup nante ati tan ahi. Hichun amaho jong hiti ding chun akivailhah tauvin ahi. Hiche jan chun pasal pa ajan mang in ajinu in akimusah in hitin asei tai. O ka u, kangai tah, kachapa ka ogin le agenthei chu kavet ngam lou jeh in, keima in kanaonu mangcha in, nao chu kasinsah in, jana a imut lhah lhon a, nao aka teng le keiman polanga kon in, nao oila kasahpi jin, nao chu ka imutsah ji e, ana kiphalam hih in, kanaonu chu ji in nei inlang, ichapa lhon chu lungset in sugenthei dan atin, pasal pa jong ajan mang a kon ahung khangdoh e. Jan khovah keijin amitlhi in achup kit tan ahi. Ajinu naonu sunga alhagao lut jeh chun anaonu in aunu te in a aum lam ana het lou ahi. Jan khang kim teng anaonu tahsa a kon in apotdoh jin, khomite in nao oila ajah jiu chu anaonu sah hilouvin aunu lhagao sah joh ahi. Ajeh chu pung 12 le anaonu toh ajipa chu akicholsah ji a, ajipa le achapa alungset val jeh a chu anaonu chutoh ajipa chu ana suhto joh ahi. Thusim chu hichan hin akichai tai.